Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux koi oc. Tov Zaangc Diex, mbuo Ziouv Yesu Giduc, mbuo yiem naaiv ih hnoi tov meih Singx Lingh zoux fin-saeng dorh yie taan nyei Ging-Sou gorngv nyei waac, haih gorngv duqv daaih orn mienh muoz-doic nyei hnyouv yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng haih bun muangx nyei mienh haih muangx duqv bieqc hnyouv yaac duqv daaih longc yiem ninh mbuo nyei maengc. Yie hnangv nor dengv Ziouv Yesu Giduc maaih qaqv maaih lingc norm njoux yie nyei mbuox dorh yie mbuo ih hnoi. Aamen. Ih hnoi yie gorngv taux nyei se gorngv taux sienx Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv oc. Sienx Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv, yie maaih buo norm waac naaic oix naaic mbuo. Da'yietv norm waac naaic se oix naaic gaax, meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh caux hnamv meih mbuo nyei fai oc? Da'nyeic norm waac naaic oc, meih hiuv duqv Tin-Hungh caux hnamv meih nyei fai? Da'faam norm waac naaic oc, meih hiuv duqv Ziouv Yesu caux zuov jienv oix tengx mbuo guangc zuiz nyei fai? Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh oc. Mv baac mbuo baamh mienh maiv haih hiuv weic zuqc mienv caux zuiz longc nzengc nyungc-nyungc za'eix oc, gaeqv jienv mbuo, torngv jienv mbuo, dangv jienv mbuo, mv bun mbuo baamh mienh haih hiuv duqv Tin-Hungh caux hnamv meih nyei, hnamv yie nyei. Yesu caux zuov jienv oix tengx mbuo hingh jiex mbuo nyei you-nzauh fai kuonx hnyouv nyei sic haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc oc. Tin-Hungh longc nzengc nyungc-nyungc za'eix caux baamh mienh gorngv waac, caux mbuo jiu tong, caux baamh mienh maaih cien. Tin-Hungh corc hnamv mbuo, Yesu corc zanc-zanc ziex jauv oix tengx mbuo. Zinh ndaangc Tin-Hungh yangh fin-mienh oc, Tin-Hungh yangh geh zorng jangx duqv nyei fai? Mose oc, mingh Sinai Mbong wuov, Tin-Hungh daaih buangh ninh gorngv waac. Ninh yangh wuonh ndiouh jangx duqv oc, zinh ndaangc mbuo yiem Ye^lu^saa^lem Zingh daaih buangh baamh mienh gorngv waac. Ninh yangh maaz, jangx duqv maaz oc, maaz zungv haih gorngv waac, jangx duqv bouv yaac haih mbiouh, bun mienh haih gorngv, zungv hiuv duqv Tin-Hungh longc haih caux mbuo baamh mienh gorngv waac. Tin-Hungh yangh baamh mienh, Tin-Hungh yangh douc waac mienh, Tin-Hungh yangh Ziouv Yesu oc. Tin-Hungh yangh Singx Lingh. Ih hnoi Tin-Hungh yangh mv buonv Ging-Sou oc, mbuo nanv jienv naaiv, mbuo koi mingh yietc pin, mbuo doqc jienv mingh. Se gorngv zeiz Singx Lingh dorh mbuo nor, mbuo daaih doqc pou-tong sou hnangv. Se gorngv Singx Lingh dorh mbuo wuov hnoi, mbuo doqc jienv mingh, mbuo ziouc haih laauc yaangh Ziouv nyei waac. Mbuo ziouc haih nyie haih fingx, mbuo nyei lingh wuonh ziouc haih mengh baeqc taux Tin-Hungh gorngv nyei waac. Ih hnoi Tin-Hungh longc mv buonv sou naaiv caux mbuo jiu tong gorngv waac. Baamh mienh nyei waac fai nzaangc fai leiz-latc, se yietc zungv Yesu ganh zeix daaih. Mbuo doqc Tin Deic Douh Sou da'yietv zaang, Yo^han Sou da'yietv zaang wuov buatc taux naaic oc. Ninh zeix daaih weic hnyouv, weic fu-sux ninh, weic baaix zaangc ninh, weic ceng ninh, bun ninh nyei mbuox duqv njang-laangc. Yietc zungv leiz-latc guei-jei leiz-nyeic, Tin-Hungh zeix daaih benx Ziouv Yesu nyei gu'nguaaz bou oc. Dorh Yesu hiuv duqv Tin, dorh Yesu nyei, gan Yesu nyei mienh muoz hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh oc. Mbuo mangc taux Gaa^laa^tie Sou da'faam zaang 24 yiemc gorngv taux leiz-latc yietc zungv oix zuqc benx gu'nguaaz bou, Ziouv Yesu nyei gu'nguaaz bou, dorh sienx Tin-Hungh nyei mienh hiuv duqv hnamv ninh, mbuoqc ninh, maaih cien caux ninh nor. Mbuo yaac buatc Hipv^lu Sou da'yietv zaang da'nyeic mingh taux da'faam yiemc gorngv taux nzutv zunv yietc zungv Ziouv Yesu nyei nza'hmien, ninh, Tin-Hungh bun Ziouv Yesu daaih tengx mbuo, bun mbuo haih laauc yaangh taux Tin-Hungh nyei jauv-louc gauh mengh jiex. Mbuo sienx mv buonv Ging-Sou naaiv, mbuo sienx, mbuo buatc maaih loz Ging-Sou maaih 39 buonv oc. Siang Ging-Sou maaih 27 buonv oc. Yietc zungv yietc buonv Ging-Sou maaih 66 buonv yiem naaic. Loz-Ging-Sou naaic maaih 929 zaang oc. Siang Ging-Sou maaih 260 zaang oc. Yietc zungv maaih 1189 zaang. Loz-Ging-Sou maaih 23145 yiemc. Siang Ging-Sou maaih 4950 yiemc. Yietc zungv Siang Ging-Sou, Loz-Ging-Sou yie maaih 31102 yiemc oc. Mv buonv Ging-Sou maaih 31102 yiemc Tin-Hungh nyei waac longc ninh fiev daaih donv mbuo, njaaux mbuo, zorc mbuo, tiuv baamh mienh nyei maengc. Mbuox baamh mienh gorngv, yie corc hnamv meih nyei. Yie hnoi-hnoi zuov jienv gaengh ndaangc oix zipv meih, oix mbuox meih, lungh ndau nyei kuv Die hnoi-hnoi maaih hnyouv korv-lienh mbuo baamh mienh. Mv baac mv deix Ging-Sou mba'naaiv camv naaic, mbuo hnoi haih jangx duqv haaix yiemc, mbuo dorh haaix yiemc daaih zoux mbuo nyei gorn-ndoqv gorngv, naaiv benx yie haih buih daaih longc. Mbuo buatc taux Tin Deic Douh Sou da'nyeic zaang da'juov yiemc ninh gorngv taux waac, Ging-Sou nyei waac fai baamh mienh nyei waac benx hnangv biouv, hnangv feix yietc zungh ndiangx oc. Liuz yietc buonv Ging-Sou naaic ninh maaih liuz ziangh maengc nyei waac nyei naaic, ninh maaih longx nyei waac nyei naaic, maaih ciouv nyei waac nyei naaic oc. Tin-Hungh fiev daaih yiem naaic weic bun mbuo haih mangc duqv buatc. Se gorngv mv maaih longx, mv maaih waaic, mv maaih yietc liuz nyei maengc, mbuo mv haih samx mv cuotv naaic oc. Se gorngv deix yietc liuz nyei njang hnangv, mv maaih hmuangx hnangv, zanc lungh hnoi zanc lungh muonz oc, mbuo yaac mv haih hiuv gorngv lungh hnoi zanc maaih mba'hnoi ndongc haaix maaih jaax-zinh bun mbuo. Mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv lungh muonz ndongc haaix maaih jaax-zinh bun mbuo, mbuo zuqc bueix njormh oc. Bueix njormh naaic se gorngv mbuo mv duqv bueix njormh gaux naaic, mv gorngv faamv zoux gong oc. Bueix njormh naaic ndie oc. Mv baac mv maaih lungh hnoi zanc, mv maaih nyutc ziux yaac gaeng-zuangx yaac mv haih ziangh oc. Ninh gorngv taux yiem naaic Tin Deic Douh Sou da'nyeic zaang juov yiemc maaih liuz nyei maengc, maaih longx caux waaic nyei maengc. Ging-Sou yaac gorngv taux heuc mbuo mv dungx nyanc dongh wuov longx caux waaic nyei zungh biouv oc. Heuc mbuo zuqc nyanc nyanc liuz ziangh maengc nyei zungh biouv, Yesu Giduc wuov. Mv baac lungh ndiev mienh ih hnoi mangc dingc dongh longx nyei wuov caux waaic nyei wuov nyanc. Mbuo buatc taux naaiv, yiem naaiv Ging-Sou buatc naaiv camv oc, 31102 yiemc naaiv, mbuo haaix nor haih dorh haaix yiemc daaih zoux mbuo sienx fim nyei gorn-ndoqv gorngv, naaiv bun yie buih deix jangx jienv yie nyei hnyouv, liuz haih dorh yie sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac se hnangv biouv nor. Mbuo nyei waac, baamh mienh nyei waac se hnangv biouv nor. Yie jangx zuqc yiem Janx-Laauv Deic-Bung 30 hnyangx jiex daaih yie mingh gaeqv guaa. Gaeqv guaa zinh ndaangc yie zoux ndeic nyei. 30 hnyangx jiex daaih yie mingh nyiex guaa, gaeqv guaa nzuonx daaih, gaeqv jienv guaa dapv jienv nyei jui nyiex jienv nzuonx taux biauv daaih, paaix daaih maaih deix huv nzengc. Yie mbuo nyungc ceiv wuov, nyungc ga'naaiv biouv oc, ninh mbuo heuc biouv-ndom nor, ga'naaiv biouv. Maaih deix mangc ga'yiec nzueic gorngv, paaix gu'nyuoz daaih yietc sormv mi'aqv. Mbuo naaic hiuv duqv dongh deix waac naaiv, deix waac benx dongh wuov yietc liuz nyei maengc nyei waac, dorh duqv mbuo mingh taux tin-dorngh Ziouv Yesu yiem nyei wuov deix waac. Haaix deix waac mbuo zuqc simv oc. Weic zuqc Ging-Sou fiev jienv yiem naaic bun mbuo haih mangc, bun mbuo haih hiuv, haih laauc yaangh. Se gorngv maaih dauh mienh naaic gaax meih, meih nyei deic-bung yiem haaix? Yie gorngv mbuox meih, yie yiem Meiv Guoqv. Meih hnamv daaih ninh mbuo lorz duqv buatc aqv. Dongh naaiv yietc norm deic-bung se gorngv Janx-Laauv fai Janx-Kaeqv fai Việt Nam mv deic-bung oc. Se gorngv yiem Việt Nam deic-bung meih hnamv daaih hnangv naaiv haih lorz duqv buatc oc. Yie gorngv taux naaiv se mbuo qiemx zuqc, hnangv yie ganh oc, jangx zuqc Zinh ndaangc sienx Tin-Hungh daaih jiez gorn ziangh hoc sienx Tin-Hungh daaih naaic, maiv hiuv duqv yietc buonv Ging-Sou naaic zeiz nyei. Tin-Hungh nyei waac za'gengh oix zuqc doqc yaac oix zuqc buih. Yaac maaih, haih gorngv naaic maaih waac yiem naaic camv gau, maiv hiuv duqv dongh haaix deix gengh mbuo haih daaih daaih zuqc buih jangx jienv yiem mbuo nyei nqorngv-famv liuz yaac daaih daaih longc yiem mbuo nyei maengc naaic. Zinh ndaangc jiez gorn 30 hnyangx jiex daaih ziangh hoc maiv haih hiuv oc. Mv baac ih hnoi sienx Tin-Hungh daaih zoux Ziouv nyei gong, zoux jienv Ziouv nyei gong daaih mangc buatc Ziouv nyei, gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv oc. Ih hnoi yie gorngv deix mv deix sienx Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv naaiv bun mbuo lomh nzoih haih juangc jienv hoqc se gorngv oix nyei oc. Liuz mbuo yaac haih fiev njiec daaih haaix hingv mbuo zorqv daaih buih yiem jienv mbuo nyei hnyouv liuz, daaih zoux mbuo sienx fim nyei gorn-ndoqv oc. Yietc zungv maaih 22 ginc oc. Da'yietv ginc gorngv taux Tin-Hungh. Wuov joux waac mbuo longc Matv^taai Sou 28 zaang 19 yiemc dengv naaic, weic zuqc naaiv yiemc Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh naaic se Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh. Liuz yiemc Ging-Sou yaac gorngv taux kuv fienx. Liuz mbuo gorngv naaic Tin-Hungh naaic gorngv taux Singx Diex ni. Mbuo Singx Diex oc, Tin-Hungh naaic mbuo lungh ndau nyei Die, tin-dorngh nyei Die, baamh gen nyei Die, yiemh gen nyei Die. Tin-Hungh naaic, mbuo heuc zoux lungh ndau nyei Die fai heuc Zaangc Diex oc. Mbuo longc Yo^han Sou oc, da'nyeic ginc longc Yo^han Sou 17 zaang 25 yiemc wuov oc. Nyei da'faam wuov ginc naaic mbuo gorngv taux Tin-Hungh naaic se Singx Dorn oc, Yesu Giduc. Ih jangx zuqc yie mingh Golden Gate caux oix Lomaa nyei doqc sou wuov, extension wuov, deix sienx Tin-Hungh nyei, ninh mbuo jaaux sou nyei mienh oc, dongh fin-saeng, ninh mbuo gorngv gauh camv jiex gorngv taux Tin-Hungh daaih benx baamh mienh naaic, ninh mbuo dongh eix longc Yo^han Sou 1 zaang 14 yiemc wuov. Nyungc naaic mbuo gorngv taux Singx Lingh, gorngv taux da'feix ginc oc, zungv maaih 22 ginc. Da'feix ginc naaic mbuo gorngv taux Singx Lingh oc. Singx Lingh naaic maaih camv nyei oc, mv baac mbuo longc Yo^han, E^fe^so 1 zaang 13 ginc, liuz longc wuov Gong-Zoh Sou 2 zaang 33 ginc oc. Jiex mingh da'hmz ginc mbuo gorngv taux naaic, gorngv taux Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac naaic mbuo longc haaix yiemc? Mienh naaic gaax meih gorngv Ging-Sou nyei waac meih longc haaix yiemc div naaic, yiemc naaic buonv Ging-Sou. Se gorngv oix nyei naaic mbuo longc 2 Ti^mo^tai Sou 3 zaang 16 yiemc oc. Se gorngv mbuo mingh naaic doqc naaic mbuo buatc naaiv, yie doqc jienv mingh hnangv liuz, meih mbuo maaih qangx meih mbuo nzuonx mingh haih zorqv daaih koi daaih mangc doqc mangc oc. Liuz da'luoqc ginc oc, mbuo gorngv taux fin-mienh ndortv njiec daaih benx mienv oc. Tin-Hungh zeix yietc zungv fin-mienh longx nyei oc. Nqa'haav maaih ziepc gouv nyei, maaih yietc gouv ndortv njiec benx mienv. Tin-Hungh caux Tin-Hungh doix-dekc, oix zoux Tin-Hungh, oix zoux gauh hlo Tin-Hungh, oix gunv tin-dorngh, oix gunv baamh gen, oix gunv yiemh gen. Mv baac Tin-Hungh zunc ninh njiec naaiv baamh gen, zunc ninh njiec deic nyuoqc mingh dingc zuiz oc. Yiem wuov Laauc Yaangh Sou wuov 12 zaang 4 yiemc oc. Nyungc baamh mienh ndortv njiec ni, dongh mv deix mienv naaiv daaih nduov mbuo baamh mienh ih hnoi mbuo nyei dauh dauh die maa, Aa^ndam caux Ewaa, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx deix mienv nduov wuov yiem haaix, mbuo longc haaix yiemc Ging-Sou dengv naaic? Mbuo haih longc yiem Lomaa Sou 5 zaang 12 yiemc oc. Mbuo buatc Tin-Hungh gengh hnamv haic mbuo. Liuz buatc mbuo baamh mienh ndortv njiec, ninh yaac maaih kuv fienx mbuox mbuo. Ninh oix daaih njoux mbuo, ninh corc hnamv mbuo nyei. Mbuo mangc yiem ninh nyei kuv fienx njoux mbuo, mbuo longc haaix? Mbuo longc yiem Gong-Zoh Sou wuov 16 zaang 15 yiemc, gorngv taux kuv fienx Tin-Hungh fiev daaih mbuox mbuo, heuc mbuo zuqc mingh mbuox lungh ndiev mienh oc. Liuz 10 yiemc mbuo gorngv taux Tin-Hungh oc, buatc mbuo lungh ndiev mienh corc hnamv ninh nyei, longc saeng-kuv longc ziex nyungc. Hnoi mbuo gorngv taux mingh Google mangc nor, ih hnoi maaih 4300 nyungc buoqc zaangc fai nyungc-nyungc ninh mbuo maaih baaix buoqc zaangc ziec nyei ga'naaiv oc. Mv baac Tin-Hungh gorngv, yie bun Ziouv Yesu Giduc meih ziec yietc nzunc, fiqv yietc nzunc yietc liuz sung aqv. Yiem wuov Hipv^lu Sou da'10 zaang da'10 yiemc wuov. Liuz hnangv nor meih gorngv meih sienx Ziouv Yesu, meih Ziouv Yesu tengx meih fiqv, tengx meih ziec, meih yaac mv zuqc longc haaix nyungc saeng-kuv fai haaix nyungc ga'naaiv ziec. Mbuo zuqc zorqv mbuo nyei maengc ziec bun Ziouv, fungx bun Ziouv. Da'10 ginc nor gorngv taux Tin-Hungh nyei njoux en nor, yiem Gong-Zoh Sou da'4 zaang 12 yiemc wuov, gorngv taux cuotv liuz Ziouv Yesu norm mbuox, fai dauh mienh mv maaih gaax norm mbuox bun mbuo lungh ndiev mienh haih duqv njoux. Liuz, mbuo haiz deix kuv fienx nor, se gorngv mienh muoz-doic haiz meih mbuo yiem ziqc koiv nyei, duqv sienx nyei wuov deix, laengz zingh Ziouv oc. Dongh mv gaengh duqv sienx nyei wuov deix meih mbuo haiz liuz, hnamv jienv meih mbuo, tov Singx Lingh tengx meih mbuo haih goiv hnyouv oc, daaih lorz mbuo nyei Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh, Yesu Giduc oc. Mbuo zuqc guangc zuiz oc. Wuov Maako Sou da'2 zaang da'10 yiemc mingh taux 11 yiemc, Ziouv Yesu gorngv, Yie maaih lingc, maaih hatc maaz, maaih qaqv tengx mienh guangc zuiz. Ninh mbuox wuov dauh baengc mbai mienh zorqv ninh nyei ziuc liuz ninh za'naaic nzuonx wuov, mv zuqc aengx daan nzuonx wuov. Liuz 13 ginc oc, 13 ginc gorngv taux mbuo zuqc jiex wuom nyei leiz oc. Gorngv taux jiex wuom nyei leiz, Ko^lo^si Sou da'2 zaang 12 yiemc naaic, gorngv taux zoux nyungc mbuo zuqc, mbuo yiem en nyei ga'ndiev oc, mbuo mv zeiz yiem leiz-latc ga'ndiev, mv baac zoux nyungc mbuo zuqc zoux naaiv. Se yietc nyungc mbuo zoux naaiv se gorngv taux mbuo maaiz biauv fai maaiz cie fai mbuo gorngv auv fai mbuo zoux haaix nyungc gorngv zuqc baengx hnangv. Naaic mv maaih jaax-zinh oc, mbuo zuqc zoux nyungc mbiuv jienv oc. Jiex wuom nyei leiz bun mbuo zuqc ganh cuotv nzunc seix yiem Ziouv Yesu daaih. Tin-Hungh longc wuom caux Singx Lingh bun mbuo ganh cuotv nzunc seix oc. Liuz Ziouv Yesu dorh mbuo hlo daaih se daaih maaih hnyouv oix mingh mbuox mienh taux wuov dauh lungh ndau nyei Die corc hnamv mbuo nyei, corc tengx mbuo nyei. Ninh se zuov jienv ninh mbuo gaengh ndaangc hnoi oix ken mbuo bieqc ninh nyei biauv, ninh nyei dinc, Tin-Hungh nyei guoqv oc. Liuz 14 wuov ginc gorngv taux mbuo hnangv nor zuqc nyanc singx hnaangx oc. Matv^tai Sou 26 zaang 26 yiemc mingh taux 27 yiemc. Weic zuqc gorngv se gorngv mbuo mangc yiemc Ging-Sou, mbuo mangc Yo^han Sou da'6 zaang gorngv taux Ziouv Yesu ganh aqv, benx lungh ndiev maanc mienh nyei lingh wuonh nyei siang-ziangh maengc nyei hnaangx. Mv baac ninh dorh njuov caux wuom zoux pou-tong nyei sic. Mv baac zien-zien ninh zoux naaic benx lingh wuonh nyei jauv bun mbuo, weic zuqc lungh ndiev mienh, Tin-Hungh buatc gorngv dauh dauh mienh qiemx zuqc lingh wuonh nyei lai-hnaangx, se daaih maaih 4300 nyungc buoqc zaangc. Mv baac mv deix buoqc zaangc nyei zoux bun mienh nyei lingh wuonh lai-hnaangx mv mingh tin-dorngh. Mingh tin-dorngh nyei se nduqc dauh Ziouv Yesu Giduc hnangv. Mbuo sienx ninh, mbuo gan ninh, mbuo muangx ninh waac, mbuo zunc ninh, ninh mingh yiem haaix mbuo caux ninh yiem wuov oc. Liuz 15 ginc oc, mbuo Tin-Hungh, Ziouv Yesu hlaav mbuo daaih, ninh goiv yienc mbuo, ninh tiuv mbuo nyei maengc, liuz mbuo haih duqv siang-ziangh maengc yiem Ziouv Yesu Giduc. Yiem Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang 20 yiemc oc. Liuz jiez gorn mbuo yaac yiem naaic daaih nor mbuo duqv siang-ziangh maengc yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo mv zeiz dongh zinh ndaangc zoux mienv nyei nouh, zoux zuiz nyei bou, wuov laangh mienh. Mbuo zuqc mbuox mienh ganh dauh gorngv, mv dauh lungh ndau nyei kuv Die ninh ndongc haaix hnamv mbuo. Mbuo buatc nyei fai mbuo muoz-doic, se gorngv ninh mbuo buangh zuqc kouv, ninh mbuo buangh zuqc mienv hoic, buangh zuqc ziex nyungc nyei hoic, mbuo maaih longx haic nyei kuv fienx naaic, mbuo hnangv nor haih bingx duqv jienv gorngv mbuox ninh mbuo. Tov mienh muoz-doic longc nzengc nyungc-nyungc za'eix oc, jaax-ziouh mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei kuv fienx. Zunv mbuo sienx daaih mbuo yaac zuqc yienx daaix ninh mbuo, dorh ninh mbuo hlo, hlo yiem lingh wuonh, hlo yiem Ging-Sou, doqc Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac, ceix ninh mbuo benx domh mienh lorqc, liepc ceix Yesu nyei sai-gorx. Mbuo yaac yiem 16 ginc mbuo yaac zuqc ceix bun ninh mbuo maaih ziepc torngx nyei bieiv zeiv oc. Yiem wuov Maako Sou da'10 yiemc, da'10 zaang 45 yiemc wuov. Zoux bieiv nyei mienh, mv gorngv m'jangc fai m'sieqv dorh nzung fai mbuo yaac zuqc maaih hnyouv gorngv yie oix mbuox, oix daix mv deix mienh fai mv laanh mienh, bun ninh maaih hnoi ninh haih zoux Ziouv nyei gong borqv mingh. Mbuo buatc I^saa^yaa maaih ninh nyei gan nyei wuov dauh tengx nyei. Mbuo buatc wuov Baulo maaih Ti^mo^tai oc, Ti^mo^tai oc. M'sieqv dorn yaac mbuo buatc maaih Maa^li^yaa caux ninh nyei dorc wuov dauh wuov. Maaih camv dauh mbuo gorngv mbuo mangc naaic Ging-Sou, ninh mbuo hiuv Ziouv daaih naaic, ninh mbuo mv zeiz gorngv ninh ganh hiuv ninh ganh hnangv. Ninh mbuo oix dorh dauh nitv jienv ninh mbuo mingh. Liuz m'dauh nqa'haav hingv aengx haih mbuox ganh dauh taux Tin-Hungh nyei njoux en oc. Da'yietv zaang 11 pin wuov. Da'yietv zaang 11 wuov yiemc wuov naaic gorngv taux Ziouv Yesu hnoi njiec naaiv daaih taux buangh mbuo, dorh mbuo. Liuz setv mueiz wuov pin 22 gorngv taux paan-nangh daaih nyei zuqc dingc zuiz wuov douc nyei maengc, mbuo mangc taux yiem Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang da'10 yiemc. Mv nyungc Ging-Sou se gorngv mbuo mingh doqc mingh mangc, mbuo yaac se gorngv duqv sienx daaih nyei deix gan longx Ziouv Tin-Hungh laengz zingh oc. Mbuo maaih hnoi zungv haih duqv buangh yiem tin-dorngh. Se gorngv ninh mbuo mv gaengh hiuv Ziouv, ninh mbuo yaac mv gaengh lorz buatc Ziouv deix, tov mienh muoz-doic longc nzengc. Hnangv wuov Ging-Sou gorngv longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv. Hnangv nor haih juix Ziouv nyei lungh ndau kuv die gorngv nyei waac mbuox ninh mbuo gorngv, Tin-Hungh corc hnamv meih nyei. Tin-Hungh corc liouh hnyouv jangx meih nyei. Mv oix mbuo lungh ndiev mienh naaiv yietc dauh mienh nyei dingc nyuoqc, yietc dingc nyuoqc dingc zuiz oc. Mbuo hiuv duqv oc, mv maaih haaix dauh biaux duqv ndutv daic. Sienx Yesu nyei fai mv sienx Yesu nyei mienh biaux mv ndutv. Mv baac mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mingh haaix nyei. Hnamv jienv mienh muoz-doic duqv haiz liuz, dongh jiex daaih wuov norm hlaax yie duqv taan taux Ziouv gorngv mbuox mbuo hnangv nor, dongh wuov zipv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv oc. Liuz ih hnoi yie bun jienv deix sienx Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv, meih mbuo yaac haih dorh mingh buih zaah daaih mangc yiem mbuo sienx Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv. Fai duqv zinh ndaangc yie sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, yie hiuv duqv hnangv nor, hnangv gorngv sienx gorn-ndoqv nyei jauv, sienx Tin-Hungh gorn-ndoqv nyei jauv naaic, dongh gorngv taux Tin-Hungh wuov yiemc Ging-Sou naaic yie longc haiz dengv nyei aqv. Maiv dauh mbuox yie naaic oc. Gorngv taux Ging-Sou wuov joux waac naaic yie longc haiz yiemc Ging-Sou dengv, yaac mv maaih dauh mbuox yie naaic, yie yaac maiv hiuv oc. Gorngv taux Yesu wuov joux waac, Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, longc haiz yiemc Ging-Sou dengv, yaac maiv dauh mbuox yie oc. Mv baac yiem sienx jienv Tin-Hungh daaih maanc doqc jienv Ging-Sou mingh, mienh muoz maanc gorngv jienv mingh, naaic jienv mingh. Liuz ih hnoi yie zorqv daaih hietv jienv naaiv oc, taan bun mienh muoz-doic. Se gorngv haaix dauh eix duqv nyei, yangh lomh nzoih bieqc mingh zorqv deix Ging-Sou daaih doqc mangc, liuz yaac zoux mienh muoz-doic sienx fim gorn-ndoqv. Yie nor mv deix, deix zanc yie fiev jiez daaih nyei mv deix sienx fim gorn-ndoqv tengx duqv yie nyei. Weic zuqc yie buonv Ging-Sou naaic gengh camv haic oc. Yie mv hiuv duqv gorngv haih longc haaix yiemc Ging-Sou naaic dorh yie haih lorz duqv buatc Tin-Hungh, haih hiuv duqv Ging-Sou nyei waac naaic gauh longx deix, haih hiuv duqv Ziouv Yesu naaic gengh hnangv haaix nor. Hnamv jienv yie gorngv nyei waac ih hnoi haih orn duqv mienh muoz-doic nyei hnyouv, yaac haih tengx duqv meih mbuo sienx Tin-Hungh buonv jienv mingh oc.